dagiti sasarita ni Lola Angela. Bueno, Bing, agolima kan agtal na kayon. Tairugi tayon ti sarsarita tayo anapauluan. Dagiti dua a lapis. Agkaeskwilaan kan agkaaruba da Juanito kan Luisa o Bing. Ngam saan dang agkatunusan. Saan ngamin akayat akay ayam ni Luisa ni Juanito. Taado ngamin ti kalukwan nga ar-aramiden na. Tangsitan na amin nga ubing iti kaaruba da. Kan oray pa'y dagiti classmates da. Kan adda pa'y madi nga ugali ni Juanito. Nawarada ito'y kadagiti gamit na iso akanayon nga ungtan ni nanang na. Iti may nga aldaw ka. Ay, aglalaok man ng dagiti gamit ni Juanito dito'y bagna. Juanito! Juanito! Umay ka man dito! Apay nanang? Orno sa man ti karga to'y bag mo. Ay na, aglalaok. Dagita apapapel, kasla basuraan ng to'y bag mo. O nanang? Kan apay day to'y lapis mo. Nagababamanan. Kwa? Inaldaw ako na gumatgatang iti lapis mo. Ayan nga, di kagatgatang ko lapis mo. Napukaw nanang? Manan? Isabi mo ulod iti lapis di classmate ko. Kat day tamot daan ti impabulod na. Ay naanak ko, imbag ko manubak ng tayo. Tauray inaldaw ang mapukaw ti lapis mo. Ay naan na damit adagiti gamit mo, Juanito. Luisa, apay kaslan da birbiro kam. Sa anak ang makasurat nga ron, mapukpukaw di lapis ko. Ay, ang mga no iso di pinidot ni Juanito, iterimwar ka. Dayta talaga Juanito. Agal-ala iti saan na ako kwa. Juanito! Apay, Luisa? Itad mo man kanyak di pinidot mo lapis ko. Awan kanya? Amok nga iso day tayo lamlamang mo di talikudam. Itad mo kit din. Ipulong ka man kin ni sir. Ha? Teta, bulbuludok lang mo. No kayat mo ti bumulod, ibagam saan mo basta pidutan latan? O, inggatangan kan iti baro alapis mo, Juanito. An nadamday to yun di mo pukpukawan. Una nang. Ne, api nga awan mo't surat dagiti notebook mo. Madlaw asaan ka ngagsursurat? Ha? Awan nga rog ti lapis ko. Isu nga rod nga inggatangan kan, tani umadani man ti exam yo. Agyaman nak ananang. Ay naanak ko, saan mo adadaulen adagiti gamit mo? Luisa, kita mo. Apay, Adda baro alapis ni Juanito. nasayaat mo ting gatangan dan. Tapnusan nga gal-ala iti lapis ti classmates na. Diyay to pa'y may sa alapis ko. Kagatgatang pa'y laang ni nanang ko. Ay ngam napukaw. Idi kuwan. Nakita nga isursurat ni Juanito. Sapay din na amo ti agisubli. Iso ano da mapukawan iti lapis. Amo tayo latan no asino ti agal-ala. Ni Juanito. Ni, agawid tayon. Agkuyog ta Luisa. Nagmayat ti magmag na nga gawid anya, Luisa. Wan nga ron, nagragsak. Nang runa no adda kadwa maamagmag na. Luisa, adaman-damagakan ka. Oh, anya day ta, Juanito. Mapukpukaw di lapis ko. Ang mga nainalam. Anya, babasulan na. Ang damot lapis ko. Apay, si kalaang aya. Kita akman ti lapis mo. Aguray ka, tabirukot ni tibag ko. Tap na ipakitakan ka. Pagan ano ngay mat ni Luisa nga laon day talapis mo, Juanito? Jakmutan mabirukan tay lapis ko. Ala, Kita ang mga nada di pencil box mo. awan mat, kinita kon. Dua kayon Sus. ka ni Juanito ang mapukpukawan iti lapis. Ala, umtanak man na ninanang ko na.
Kasanungay anak po kaw di lapis ko. Agsaw ka matitaigid, Di nakmandong padong paran. Apay aya sumanao ka dita. Dodo ata dito yung classroom. Apay nagsungit ka. Wala. Taamok akakurkuran ak ti among mo. Sino ti among mo? Ni Luisa. Ti kalaingan a pupil dito nga eskwelaan. Apay, sika. Sino ti akin kukwakan ka? Ni Juanito. Kunakon kat. Jay among mo jay kanayon asiro ti malaala na. No adda testa. Saan ngamin nga agsurat no pagsuratan ni Sarda? Kasano nga mom? Kanayon nakakadkadwa ni Luisa. Kasano kumadyak ammo dagita ama paspasamak. Isungarod na pa nagriknak. Awan ti sirbik. Ngamin, di nakbat usaran no agsurat. Ammom ka di, noon niya ti pangus usaran na kanyak. Anya? Usaran nak nga ramas. No damang sunun kan kwa na. Sakti pang pakul na. Kan uray no sandangan anwan. No kayat napakulan. Sakti usaran na pagpakul. Kasi kamat ugasta. Kagat-gatang naklang ni nanang na. Ngam nagalasan tilangak. Gaputakin ni tanak. Apay ngay. Saan kamat amakan? Kaslay ta. Natnagak manipod itibag na. Ngam tinak man labinirok. Isungadak dito sirok tilamisan. Agpadatan na. Sana bali. Tamakit anata. Inton bigat dagiti among ta. Apay adi mo kayat nga ipakita kanyak day tabag mo, Juanito. Kuha ngamin, nanang. Check upag laang no kumpleto matlaang dagiti gamit mo. Ang mga nunapukaw mo manan, di kagat-gatang ko alapis mo. Kitaag. Antoy, nanang. Kitaag man. Awan man ang lapis mo. Ay nang ipanamngay. Napukaw ko, nanang. Napukaw mo manan? Ang mga natin nagijeskwilaan, so abiro kag intong bigat. Ay anak ko aya. Anya ti aramidak kan katapnoan na damdagiti gamit mo agat gatangag. Awan mat dito yung lapis ko. Kanya ti birbiro ka? Birbiro kak di lapis ko, Juanito. Ay, amo ka dito yung nagtiglasorom ko anatin nagdayjay. Diyak mat mabirukan tilapis ko. Dito'y matlangan na po kaw dayjay. Jay janitor, iso tinasapa ngay may nagdalos. Amangan no nakita na jay lapis ta. Inta damagan dya janitor. Sa dino na ito'y ayanta. Lapto. At data dito'y unag tinagbasit asupot ti basura. Anya? Di mo ka dinarik na. Ngay nakop na dati janitor. Nakaturo ka kami ni Itay. Suwadya ka mo, tinapasamak. Sandatan mabirukan dagiti among ta. Anya nga ta, tiagur uray, amasakbayan ta. Umay inton madamdama, jay trak nga gibunag iti basura. Kat amom ka di, no sa nino ti pangipananda ka data. Sa dino? Ipanda tayo jay dump site. Ijay, puuran data. Anya? Saan kan nga agladingit? No na po ka mo lapis mo. Agpagatang kamanan ka ni mamim Ado ti lapis ko. Ngamday dya alapis ti pinaka-espesyal kanyak. Nalagda ngamin kan nalagaan ti panagsurat na. Ay, kasta ka di? Luisa, kayat mo ka di abiro kag di mapukpuka walapis mo? Sigurado ka? Uwin, tabiro kag mat ngamin tilapis ko. Iraman kon abiro kon tilapis mo. Pag tinulungan tangarudan abirukan di lapis ta, Juanito.
Wen kasta Pag tinulungan nyo na birukan ti lapis yung. Saan mat ka na nakit-kita ti janitor di lapis ta? Hindi nagwalis. Kasano makita na kat arap mo na jay talakayan. Iso anas kin asapulan ta. Di na kanon igatangan ni nanang ko iti lapis ko. No jak mabirukan day jay. Kasano? Adon adaras anapukaw tigat gatangan na lapis ko. Rumbang nga an nadanta dagiti gamit tawa nito. Basit man kendakkel. Rumbang lang an nadanta ta adalat ta pa kausaran na. No mabiro kak ti lapis ko. Ikarik nga an nadakton. Saan kun nga usaran iti saan arumbang apakausaran na. Tsak kayat dito nasip nga nagtisupat. Kayat konti makarwar. Sino kumati mangayat ditoy? Nagpudot. Kan nagaduti ko ton. Imbag tawari kagatandak. Saan kulat tamarik na? Mangmangag mo ka di day jay. Arim padakmat. Kaya tasawan day ta. At da umasidig dito'y ayan ta. Arayatan na kami. At kami dito'y unag ti plastic bag. Saan da ka amangag? Uray pa'y pigsaam tagpukaw. Among Juanito, agparparik na kanyak nga adda diti unag ti plastik dagiti lapis ta. Basura tinay karga dita. Kitaan taman, bareng adda. Sige. Bugwan tanto no makita ta. Alakal-kalam maruden. Ang mga nasumangpat ti janitor kat ungtan na ta. Ay, Iti unag pa'y siguro ti ayan na. darasam. Oh, Juanito! Pud na ti atap ko! Adda ditoy! aywan. Ay, Saan ka di adda ito jay lapis mo? wan, iso data. Ganda ito'y mat jay lapis ko! Kasla naragsak ka ita. Padak alapis. Wen, pada kalapis. Kasano? Nagbaliwan di among ko ani Juanito. Usaran na ko na pagsurat na. Sana na pagpang-or iti classmate na. Ay, nasaya at matno kasta. Kan agbasbasan iti libro na. Nangatumatan ti grades na. Ay, wow. Very good no kasta. Naamiris ni Juanito ti kinapatag ko kankwana. Iswa na ragsaka kon. Sipot idin ubing nagbaliw ni Juanito. Amunan nga ipatag dagiti gamit na. Amunan nga idalimanek wano yurnos dagiti anyaman a gamit na. Iso amaragsakan met ti inana. Bueno ubing, ditan tinagibusan ti sarsarita tayo nga insurat ni Elena Nudo iti direksyon Mary Jane Castro. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Sakbay nga agsisina tayo ubing, kayat kuman nga ipalagip, dagiti kanayon nga ibilbilin ko kada kayo. Agsingsingpet kan agnaknakman kayo, aggagat kan agtulnog kayo. Saan kayo nga agsadsadot? Saan kayo nga agsuksukir? Saan kayo nga agwalwalwal? No ibaon da kayo, agtungpal kayo kumaadagos, kat no anawaan da kayo met iti saan anasaya at nga aramidan nyo, may salaeng tisao. Mangpanunot kayo kadagiti nasaya at apambanag, amakatulong kadagiti padayo nga ubing. Saan kayo nga agiinnasing? Saan kayo nga agpipin na sakit?
No ay ayam laeng. Asaan kayo nga agaapa, wano agririri. Agpipindasin siya kayo. Takasta ti olidan ti maysa nga ubing. Dayawan nyo dagiti nataengan ken naganak kada kayo. Saan kayo nga agsisinaor? Ken saan kayo nga agalala, iti saan nyo ako kwa. Ala ubing, daytay kanayon ko nga ibilbilin kada kayo. Diyo liwayan ti kanayon, ako mararag ken ni Apo Dios. Alakastan, nainbag nga oras yu ami.